He laughed his head off. Yeah, he laughed his head off last night. Laugh one's head off is an idiom, an interesting idiom indeed. And today I'm going to talk about this one. It means to laugh very loudly and for a long time. So, he laughed his head off means he laughed very loudly and he laughed for a long time. বাংলায় যখন আমরা বলতে চাই তিনি পাগলের মতো হেসেছিলেন বা খুব জোরে জোরে হেসেছিলেন, এই ক্ষেত্রে আমরা এই ইডিয়মটি ব্যবহার করতে পারি, laugh one's head off। যেমনটা বলছিলাম, he laughed his head off, তার মানে হচ্ছে সে অনেক জোরে জোরে অনেকক্ষণ হেসেছিল বা পাগলের মতো হেসেছিল। এখন আমি যদি বলতে চাই আমি পাগলের মতো হেসেছিলাম, তাহলে কিভাবে বলবো? I laughed his head off। না, I laughed my head off। I laughed my head off। So simple, I laughed my head off, she laughed her head off, he laughed his head off। আরেকটি ছোট্ট উদাহরণে চলে যাই। আমি যদি বলতে চাই জোকটি শোনার পরে আমার মা পাগলের মতো হেসেছিলেন বা খুব জোরে জোরে হেসেছিলেন, how can I say? I can tell it this way: my mother laughed her head off after hearing the joke. My mother laughed her head off after hearing the joke. So, laugh one's head off. I think using this idiom is going to be a piece of cake for you. That's all for today. Thank you very much for watching this video.